Wiliandi Luke, President en Synod, Wahnpoaron Likend Catholic. Kitail ketin ehupene nan loulou, nan patohwan sakarada. Kaping oh wahu ong komwi nan Samwit pwoat kalahngan. At kaping pahn poatopoat nan kupwuromwi kohkohlahte, pwehki kapai limpoak kalahngan me re ketin paipai oh emenemen kiht sapwellimomwi aramas. Komw ketin kupwure oh ritidahng kiht kupwuromwi ni menseng en rahnwet, ni at tapiadahr pokon en CER ong pahr 2023. Komw ketin kupwure pwe sapwellimomwi Ngehn Sarawi en kak dipe kiht oh irail kan me pahn sawas, oh kiht kan me pahn rongorong sawas akan me mie nan program kan me pahn patohwan rahnwet oh lakapw. Wasa kan me I sakarada sohte itar, Maing Samwit Koht kalahngan, re ketin kupwure, oh ketin kupwure loulou nan kupwur oh sakarada nan mohngiong en emenemen kiht ehupene. Maing Samwit Koht kalahngan, se peki en ketin limehda program akan, ketin kapaiada, kasarawiala, pwe sapwellimomwi Ngehn Sarawi en kak doadoahk nan kupwur, nan mohngiong en emenemen kiht me pahn ehupene rahn riau sansal, Maing Samwit Koht kalahngan. Komw pil ketin kupwure, Maing Samwit Koht kalahngan, ni at pahn wia sapwellimomwi loulou, ni mahsanih, Samwit me kepikmahla, mwarohng en sapahl, mweimwi en pweida, kupwuromwi en wiawi sampah duwehte nanleng, ketikihda rahnwet at tungoal kaukau, kapwahsohng kiht dipat, duwehte ih me kin lapwahda koaros me kin ipwiong kiht. Kaluwahng kiht rehn me ketiket mwahu, ahn me ketiket sang ni mosul, mwein wia mwein, oh wiewia, oh wahu, oh kohlahte. Kalahngan koaros, ketiket. Ansou wet kitail pahn ketieng nan ansoun mahsen en koasoandi. Oh mahsen en koasoandi pahn sang President en CE en wehin Pohnpei, Wahnpoaron Greeley Jack. Test, test. Test, test. Ansou kaselehlie maing ko. Mwohn ei pahn songen pahda lapalapen minimin wet oh kasamwo ehuehu kahlap, ehuehu kupwur ong sapwellimatail program en CE 2023. Kumwail kupwure, I en patehng kumwail oh wia ei tungoal sekeren kaping pahn kupwuren Kauno pwehki duwen kapai, roson, mehlel limpoak me pein ih ketin kair pohn emenemen kitail. Tungoal en wahu pahn kupwuren Lahp en Rohndong, Nurse Madolenihmw, men dokehki wahu wet, President en Pwihn Apwapwali, President en Synod, Chairman en Wahnpoaron, senior kan, mehlel kumwail kupwure. Ei tungoal kaping oh wahu lap pahn kupwuren kitail koaros me ehupene menseng rahnwet. I men songen pahda lapalapen UCCP, President, sounkaweid, pahpahn pwihn kan, oh kasamwo Lahp, Nurse, kitail koaros ong sapwellimatail program en rahnwet oh pil lakapw. I men pil kapatahieng koasoamw wet, kapehse ieu ni oaralap en katamanki kupwuratail kan kesempwal de kahrepen ketidiong rahnwet. Eri ni oaralap maing ko, kitail koaros mwahngih patohwan me CE tepda January 2, 1881, nan mwomwohdiso en Willingston Congregational Church, nan state en Maine, nan wehin Amerika. Program en CE, e tepsang pwopwoud ieu, wahnpoaron Francis Clark oh eh tungoal werek. Mwurin ansou kis ara ketepiadahr CE nan mwomwohdiso wet, e pil doupesengehr nan wehin Amerika. Nan 1894, CE lella Europe. Pil nan pahr wet me CE pil lel nan wehin Sehmen, oh pil inenen doupeseng nan wehin Sehmen. Nan 1899, mehn Sehmen pwainda Pohnpei, wehin Pohnpei sang mehn Spain. Eri mwurin ansou kis, mwurin en mehn Sehmen ah pwaindahr Pohnpei, misineri en Sehmen kan ahpw tepdahr leldo Pohnpei. Eri keieun misineri en Sehmen me lel Pohnpei iei Sixtus Hugenschmidt. Misineri menet patopato kohla Ruk, ahpw sopw Pohnpei. Eri ni eh sopw Pohnpei, misineri de wahnpoaron Gray, me ansouo apwapwalih Owa, lukehdahla en iang ih doadoahk Owa. Eri mwurin Reverend de wahnpoaron Hugenschmidt wie doadoahk Owa, emen misineri sang Sehmen pil leledo Pohnpei, iei Reverend Ernest Wiese. Eri mwurin ansou kis, ohl riemenet, eri ketepiadahr CE nan wehin Pohnpei. Mwurin sounpar 118, maing ko, rahnwet, Nohpempe 25, 1905, CE tepda Pohnpei. Pwehki CE e tepsang rehn mehn Sehmen kan, a ih me kitail doadoahngki lepin pato Hugen Pwun. Hugen Pwun, patohn Sehmen ieu me wehwehki pokon en me pwulopwul. Kumwail kupwure pwe I en pil doula. Nan Oktohpe 1914, mehn Sapahn kalowehdi Pohnpei oh pil deke teikan en Micronesia. Nan 1919, mehn Sapahn koasoanehdi me misineri en Sehmen koaros en pwurala Sehmen. Eri ih me wiawi, misineri kan pwurala Sehmen. Sohte pwand. Sounpar weneu mwurin koasoandi wet, re pil pwurehng lukehdo misineri en Sehmen kan en pwurodo Pohnpei oh pil popousla arail tungoal doadoahk. Eri iet kahrepe me dahme mehn Sapahn kan kasalehda, re kasawiada nanpwungen irail mehn Mahsoko me koaros me iang CE kin peik, kin mpahi, oh kin pil loalopwoatehng arail doadoahk. Eri kitail koaros mwahngih me mehn Sapahn uhdahn kin kesempwalki wahu. Eri pwehki kahrepe pwukat, irail koasoanehdi me ren kapwurehdo misineri en Sehmen kan, pwe doadoahk en souleng a mehlel CE en pil popousla, pwe peik, mpahi, wahu en lalaudla nanpwungen mehn Pohnpei kan, eri e pahn pil mwahuwehng government Sapahn. Eri ih me pil poahsoanehda mehn Sapahn pil doula oh kauwada tehnpas sarawi. E kesempwal maing ko, kitail en kataman ire pwukat pwe mehn Sapahn re sohte Christian. Mehn Sapahn ehu palien lamalam tohrohr. Ahpw pwehki mour mwahu, pwehki koasoandi mwahu me sansal sang rehn irail CE ko, kahrehda mehn Sapahn utung CE oh pil utung Christianity nan wehin Pohnpei. Kalahngan en Samatail ko, Inatail ko, pwehki mouren sih me re kasalehiong mehn mahs ko, mehn Sapahn ko, oh pil kolokol koasoandi wet leldo rehtail. I patohwan kamehlele me pwehki ketdilapen menseng en rahnwet, kitail pil kasalehda me kitail utung oh kamehlele me mour wet kesempwal oh sarawi oh mwahu, oh kitail pahn pil pouseisla. A ih met ni oaralap, lahp, nohs, koarusie wiliankihdi lapalapen mwomwohdiso, minimin en UCCP oh kasamwo kupwur koaros. Eri kalahngan. Ansou wet kitail pahn ketiong nan wadepen mahsen en Koht ong kitail rahnwet. E pahn kohsang nan Sohn keieu, irelaud 2, iretikitik 21 lel 25. Sohn keieu, irelaud 2, iretikitik Sohn keieu, irelaud 2, iretikitik 21 lel 25. A kumwail diar, a kitail ehukipene me mahsanih: I ntingkiwong kumwail, kaidehn pwehki amwail sehse me mehlel, ahpw pwehki amwail ese, oh pwehki amwail pil ese me likamw sohte kin pwilsang ni me mehlel. Eri, iei ih me koasoia Sises kaidehn Krais. Aramas menet iei imwintihti en Krais. Pein ih sohte kin kamehlele Sahm oh Sapwellime. Me me kin kamahmki Sapwellimeo, pil kin kamahmki Sahm. A me kin kamehlele Sapwellimeo, pil kin kamehlele Sahm. Kumwail kanaiehng oh katingehdi nan mohngiongimwail kan padahko me kumwail rongehr nin tapio. Katingehdi nan mohngiongimwail, eri mour pahn miniminlahng Sapwellime, Sahmo, ansou koaros. Kalahngan. Sapwellimatail oaralap mahsanih: Pwoson oh Kadehde Krais. Ansou wet kitail pahn ketiong nan ansoun padahk oh koasoi sang kaunen peinakapw oh mwahnakapw sang CEM Mwomwohdiso Kepin Daudilo. Mehn pah kan lap rong ahi tungoal, kumwail ketin kupwure pwe I en kak pahkihda doadoahk wet, ahi tungoal wahu oh keipweni pahn kupwuren Samatail Koht ieias, pwehki sapwellime osroak en mour me kair pohn lahp, nohs, nan pein, oh kitail koarusie. Ahi tungoal wahu tohrohr kapatapat ong kitail koarusie. Kumwail ketin kupwure ie, pwehki doadoahk wet duwehte Koht nan lipwen kahrepe. Murray. Pwehki koaros ie wasaht inenen mwahngiala mahsen. A pwehki pwukoa en kak iang patohng oh pousehla oaralap en rahnwet me mahsanih pwoson oh kadehde Krais. Pwe I en kak patohng oh kadehde ahi pwoson ki Krais, me sansal nan Sohn 1, Sohn 1, irelaud 2, iretikitik 21 lel 25. Me mahsanih, I pahn pwukatahte ire 22 oh 24. Eri ihs me kin lipa? Iei ih me kin koasoia me Sises kaidehn Krais. Aramas menet iei imwintihtien Krais, pein ih sohte kin kamehlele Sahm oh Sapwellime. Eri a pwe I en kak patohng, pwehki kitail, ni atail wiadahr pilipil, ni atail lukehiong Krais nan atail momour, kitail mweidohng Krais atail mour pwe kitail en kak iang pousehla sapwellimen Krais ni atail pwoson oh ni atail momourki Ngehn Sarawi. Sapwellimen Kauno limpoak me sansal nan Sohn 3:16. E tohnmeteikihla pein ih pwehki sohte mehmen de sohte emen kitail kak en konehng Sahm. Eri a pein ih, pein Krais pilada, pwilikihdi ah mour, nsenamwahu, lapalap, soahng kan koaros, pwehki emenemen kitail en kak iang ahneki de mourki mour wet ni atail pahn lukehiong Krais nan atail mour. Pwoson me emenemen kitail sapwellimanki de tungoalenki, e pahn sansal ni atail pahn kin kadehde, ni atail mwekmwekid, ni atail kamehlele me Krais me poahsoan en atail mour. Atail mour en mahs, e solahr kitail mweidohng Krais. Eri, pwehki atail mweidohng Krais, a sohte mour en sampah wet me pahn kak kaunda emenemen kitail, pwehki ni atail mweidohng Krais, paliwaratail, atail madamadau, atail mwekmwekid, soahng koaros poahsoan sang rehn Krais. Eri pwehki oaralap mahsanih pwoson oh kadehde Krais, iei emenemen kitail en kak sapwellimanki de tungoalenki kanengamah oh pampap, kadek, mendahte ma apwal emen kapwurekiong ie, I pahn kanengamah pwehki Krais, I pahn kadehde Krais. A iei met me I men iang patohng mwotomwot, a I peki Kauno Koht en ketin koasoke sapwellime mahsen nan ehuehu kupwur kan. Kalahngan. Kaselehlie maing. I men patohwan peki pwehki ansou oh kiht kan me kapwandahla sapwellimatail kaudok en menseng en rahnwet. I men patohwan peki pahn kupwuren lahng, oh lapalap akan, ahi tungoal sakaradahn wahu en kak patehngete sakarada mehn tiahk. Oh kitail ehupene pil men patohwan wauneki lapalap akan koaros, mehlel kitail souleng kan, sih kan, me ketpene menseng en rahnwet, pwe kitail en kadehde atail pwoson Krais. Sapwellimatail oaralapo mahsanih pwoson oh kadehde Krais. Kapingki mehlel sakaradahn president en CE pwehki e pil pwurehng katamankin kitail kesempwal en pwihn en CE nan Pohnpei. Ahpw ih me pil kesempwal sang met, kitail me uhd ketiket nan pwihn wet oh songosong nan nantihong, kitail en kak duwehte irail ko me tapiada oh kolokol, pwe kitail rahnwet kitail en kak iang sohsohki pwihn en CE. A uhd ia mwomwen atail pahn uhd kapaiong irail kan me pahn patohdo mwurin rahnwet. A mwein ih me I kin kalap patohwan me kitail kin kalap maliala nan pwihn en CE, pwehki nan mwomwohdiso kan souleng me pepdais mie, a kitail pwihn en CE, kitail kamehlele me kitail pahn tohrohralahsang souleng teikan, oh kitail pahn nantihong oh wia pwihn en akadei en mour en Krais. A ih lepin mahsen wet me I solahr kalap patohwan rong nan sapwellimatail kapokon kan, pwehn kak katamanki emenemen kitail CE me kitail nannantihong kitail en akadeiki mour en Krais. Kitail sohte pahn unsekla, ahpw kitail pahn nantihong wadawadek Pwuhk Sarawi, momouriong mour en souleng, oh nannantihong ansou koaros en wia me pwung. Eri ma kitail pahn kak idawehn mepwukat pwehki irail ko me kolokol kitail pwoson wet, irail iang kamehlele me Krais iei sapwellimen Koht. Oh irail ko me tepin sohte rongamwahu Pohnpei, me tohto irail namenekla, me tohto irail mehkihla rongamwahu, pwehki irail kamehlele me Sises Krais sapwellimen Koht. Oh arail kadehde ire wet, kitail koaros mwahngih poadopoaden irail samatail ko me kolodo rongamwahu en Krais nan Pohnpei. Eri rahnwet, wahnpoaron Sohn ni ah katamanahng irail souleng en Israel kan me perepere seli nan sampah ansou pwuko, katamankin irail rongamwahu en Krais nin duwen arail alehdi nin tapio, ren kak wie kolokol, ren dehr peikasal, oh ren nantihong kolokol pwoson me re tungoalen. Ahpw pil kataman wet pil kasapwildohng kitail rahnwet, emenemen kitail me ketiket nan tahn kan, me pil nannantihong kitail en kadehde sapwellimatail pwoson me Krais iei sapwellimen Koht, oh iei ih me sapwellimatail de atail tungoal Sounkomour. Ih me kitail ketin kamehlele, oh ih me wasahn wadawad me kitail ketin ehukipene, e kadehde me Kauno ketin ketikihong kitailehr sapwellime Ngehn me mehlel, oh kitail me sohte men patohwan pwoson, ahpw kitail me nannantihong kitail en mourki dahme mehlelo, a kitail en kak kadehde ansou koaros dahme mehlel. E pahn kin apwal Kitail en kin kadehde ansou koaros dahme mehlel, pwehki dahme kitail pahn kin sohpai nan mwomwohdiso, kitail pahn kin sohpai nan peneinei, nan wasahn kousoan kan, nan wasahn doadoahk kan. Rahn pwukat kitail ketin mwahngih me mie mehkot perperseli nan wehwe, me mwomwen rotorot, me mwomwen toutou, oh kin mwomwen men ididang pwuhng, mehlel, oh me mwahu. Rahn pwukat ma kitail pahn ketin mehlelpene, kitail pahn mahsanih de kak kadehde me dahme pwung, sohte nohn kapw. Dahme sopwung, de dahme sohte mwahu, dahme insenei, a ih me kitail mwomwen perenki apwahpwalih rahn pwukat. Eri rahnwet, wahnpoaron Sohn pil men katamankin kitail, kakehlakahkin kitail mahsen en rongamwahu me kitail ketin pwosonla, kolokole, kadakadaure, kitail en kolokol, kitail en dehr peikasal, a kitail en sapwellimanki pwoson. Pwehki Sises Krais me kitail pwoson oh kamehlele, pahn ieiang kitail ansou koaros, nan apwal, nan mengei, oh ansou koaros me kitail ketin ieiang. Mwein ih oaralap me I patohwan kapingki irail kan me pahn patohdo mwurin met, ren pil kak koasoanehdi oh katehlapahla mahsen pwukat. Sapwellimatail oaralapo mahsanih, pwoson oh kadehde Krais. Kalahngan.